Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Un wie gesagt, wahrscheinlich hämmer schon viel zu schnell gehandelt un das Ganze jetzt schon gelöst. Mir hätten wohl zuerscht ins Hospiz gehe solle, statt in die Wohnunge. Aber ich glaub, mir können dann drauße, wenn mer wieder im Gesindeviertel sin, e bissel was reiße. Mir sin jetzt hier beim Ausgang, Karte der Stadt, sin mer jetzt ausgespuckt worre. Okay, beim Otto können mer noch nix abliefern, glaub ich, ne? Oder? Können mer mit dem noch redde? What have you found? Okay. Halt weiter die Aache offe. Shiani, do hän die sich wohl ach verzwirbelt, ne? I'm sorry if I was rude to you before. Andraste's ass, you'd think I'd learned some social graces. Anyway, what I mean by all this is... Ja, ja, dankschä. Alarics Lade gibt's ach noch. Do können mer noch e bissel Zeich loswerre. Look who's here. I heard all about what you did to those Tevinters. Nice work. Zeig mir deine Ware. Of course. Just keep it quiet. Dann verkaafe mer erscht mol den ganze Schampel, den mer noch hän. Stab des Ordens der Vergänglichkeit. Nö, der is leider schwächer als das, was mer so hän. Aber mir verkaafe nochmol das ganze annere Gedöns hier, was mer so noch hän. Wundert mich, dass der die Geldmittel hat, das überhaupt abzukaafe. Kaiserliche Schneide. Ja, können mer ach verkaafe. Klagende Klinge, ne, die losse mer. Langschwert Stahl is Müll. Ja, komm. Ganze Kruscht kriegen mer fort. Den Bolze noch, ja. Den Kristall, Feuerpfeile, als weg damit. Ja, das is ach nix Tolles jetzt. Do können mer jetzt ach nochmol Zeug verkaafe. So, alles weg. Bis uff die Moloch-Sache un die Drago-Lederrüstung. Die behalte mer ach einfach, weil mer's können. Ja, wie gesagt, wundert mich, dass der das ganze Gold hat, um hier überhaupt Kaufkraft zu zeige. Im Gesindeviertel. Naja. Gürtel des Schwertkämpfers. Do können mer noch die diverse Salbe noch verkaafe un die Säuredinger. Untergang des Magisters. Kommt, das is alles Müll, was kein Schwein braucht. Un ja. Rubin, Flussspat können mer ach noch, Bergkristall können mer ach noch verkaafe. Gravierte Silberschüssel, alles weg damit. Jo, ansunschte, was hat der da noch Tolles? Der hat wohl nix mehr, ne. Handbuch Assassine. Ein Messer im Rücken ist besser als zwei Mann im Gebüsch. Dieses Handbuch lehrt die Kniffe der Profession der Assassinen. Okay, hätte mer's noch net gekonnt, könnte mer's jetzt lerne. Ansunschte hämmer doch nix Tolles hier, ne? Okay, dann losse mer das mol gut sei. Un mir gehn nochmol zum Hospiz einfach rei. It shall be done. Weil ich befürchte, es könnte sei, dass ich do Quest durcheinander geworfe hab jetzt, so wie's is. Stehn do zufälligerweise noch die komische Wache rum? Nee, die sin jetzt ach weg. As you say. Okay, mir gehn aber trotzdem mol do rei. Schlüssel erforderlich. Also so kumme mer wohl ach net rei. Schade, schade. Das hat wohl nix gebrocht. Nee. Mist. Okay, dann gehn mer jetzt mol hier rei. Valendrians Haus. Ja, die Beweismittel sin dann wohl weg. Ah, it's you. Welcome. Please come in. Tell me, how is Duncan? Ihr kennt Duncan? He's been a friend of mine for many years, yes. From the look on your face, I take it the news is bad. Ja, ich dachte, alle wüssten, was passiert is. Er is bei Ostagar gefalle. I am sorry to hear that. I knew that the Wardens suffered great losses at Ostagar, but a few escaped. I had hoped Duncan might be one of them. Was unternimmt er jetzt gegen die Pescht? We've been through outbreaks of pestilence during the war with Orlais. We'll endure. I doubt very much now that the Tevinter intervention would have helped us anyway. Woher kanntet ihr Duncan? Came here now and then to look for potential recruits. Perhaps that seems strange to you, but Duncan was a man who knew that talent could emerge in the most unlikely places. Okay, dann geh ich wieder. Please, take this. Duncan gave it to me years ago. I suspect you'll put it to better use than I would. Gut, ich bin wieder aufgestiege un es gibt irgendwas. Geschenk der Grauen aus Silberit, en Dolch. Ja, Awwer weil's Duncan gehört, behalte mer's ach. Mir machen die Konsti nochmol hoch un die Geschicklichkeit kann ach net schade. Dann die Fähigkeit des arkanen Kriegers im Umgang mit Kampfmagie steigen, wodurch er in diesem Modus zusätzliche Boni auf Angriffe, Verteidigung und Schaden erhält. Okay, ja, dann steigere mer einfach mol des. Erfolg freigeschaltet, Erzmagier. Wahrscheinlich, weil ich jetzt einfach Stufe 20 bin, wie mer dere 20 bei der Hand entnehme kann. Jo. Schade. Jetzt war ich leider zu vorschnell. Hab die Quest viel zu schnell beendet. What have you found? Naja. Do geht nix mehr. Kenne mer mit dere noch redde? I'm sorry if I was rude to you before. Ja, is wieder dasselbe. Andraste's ass, you'd think I'd learned some social graces. Oh, jetzt is der Hund schon tot. Oh. Oh, it's good to see you again, friend. You were so generous to me before, and these are other veterans. I'm an orphan. Oh, and an orphan. Please, my lady, can you spare some coin? Jetzt kommt er nochmal aagschisse. Seid ihr wirklich Veteran? Drei Sovereigns? Das is euer Chance auf e besseres Leben. Ich glaub, das is jetzt mittlerweile en Trickbetrüger, ne? Seid ihr wirklich Veteran? I am insulted. A veteran campaigner am I. And Oli is as bereft of parents as anyone's ever been. Ah. My mom is especially dead. Ja, okay, das sin Bescheißer. No need to mention that, Oli. Will you help us? Nee, dann hab ich anscheinend schon zu viel gewwe. Nee, ich hab kee Münze. Ah, can't blame a fellow for asking, eh? Well, let's go, Oli. Ja, ich war wohl zu großzügig am Anfang. Das waren wohl dann offensichtlich Betrüger, die auf Geld aus sin. It shall be done. Das ist die Leiche eines tollwütigen Hundes. Er wurde offenbar von einem Speer durchbohrt. Niemand hat die Leiche gesäubert und der Hund scheint schon eine geraume Zeit tot zu sein. Quest aktualisiert. Ja, okay, das hatten wir jetzt schon. Bla bla. Das war dann hier, irgendwas stimmt nicht. Genau, du hast weitere Hinweise gefunden, dass etwas Rätselhaftes und möglicherweise Unheimliches vor sich geht. Ser Otto ist an deinen Erkenntnissen sicherlich interessiert. Ah, das war dann wohl das, was mir noch gefehlt hat. Das wurde mir dann wohl so gewertet, als wär ich im Hospiz gewesen und hätt do die merkwürdige Sache schon gesehe. Dann klär mer ihn doch mal uff, der Otto. What have you found? In der Seitegasse liegt ein tollwütiger Hund. I'll report that at once. I've heard such afflictions can spread, even from a corpse. Das is alles? I suppose someone may not have known that. That's by the orphanage, right? A sad place. Did you find anything else? Was is mit dem Waisehaus geschehe? When the Elven riot was being suppressed, the orphanage was stormed. It was bad. Very bad. Klingt so, ja. Have you found anything else? Ich halt die Aache uff. Ja, aber irgendwas könne mer ja noch bei ihm offensichtlich abgebe, ne? What have you found? Hier stimmt irgendwas wirklich net. Ich kann die Quest nämlich net abliefern bei ihm. Irgendwas stimmt nicht, und zwar die Questablieferung. What have you found? Na gut, dann halt net. Kriegen mer das halt net hier. Sehr merkwürdig. Jo, ich hätt zuerscht reigehe solle. Druff gschisse. Do hätte mer noch verrückte Bettler. Ja, mit denne redde mer vielleicht auch einfach mal. You're not one of the bad men, are you? I just want to make Grandma happy. Böse Oma. The housemen. Böse Männer. They came in the night of shouting. All of us orphans were in there. Then the blood. Oh, the blood. Still bleeding. Poor animals. Poor us. Was is mit de Tiere? Dogs hear the bad men too. They make the dogs so confused, so angry. Poor little pups barking at the noise. Make them stop. Wer is dei Oma? Never met her, but she protected me. But I lost her amulet. Grandma, make the voices go away. Ach du Scheiße, was sagen die Stimme? Everything and nothing. They thirst for blood. More blood. The bad men in the house. Wer sind die böse Männer? The housemen. They came the night of shouting. Das hat mer schon, ne? Ja. Poor animals. Poor Redsch vom Ufstand. So many died. So many. The orphanage is all dead now. Kann ich was mache? No, sir. No, sir, indeed. Don't go into the Bla bla. Wo is dann 's Weiße Haus? Hospiz, Lade. Wohnungen, Wohnungen. Nebeneingang. Muss dann, könnte vielleicht noch in der Gegend sein, ne? Tja, der verwilderte Hund, der hat uns wohl aa nix zu sage, der knurrt nur. Blutlache gibt's hier noch. Die Blutlache ist noch frisch, außer dem leichten Kupfergeruch des Blutes nimmst du ganz leicht den Gestank von verfaulten Eiern wahr. Ja, ganz bezaubernd. Du hast viele Hinweise darauf gefunden, dass in der Gegend etwas schrecklich Falsches vorgeht. Du solltest Ser Otto darüber informieren. Ja gut, do hat uns die Bettlerin schon einiges noch gesagt. Probieren unser Glück einfach noch emol. What have you found? Blutlache, die noch verfaulte Eier stinken. There's been no fighting in the alienage recently, which means the blood is not congealing. I suppose there could be some explanation for it. One odd thing I am willing to believe, but two is no coincidence. Let's head to the orphanage. Both of your clues were near there. Ja, geh ma. Okay, also offensichtlich hab ich nur zwo Sache gebraucht. Dann könne ma net noch de Sklavehandel beende. Und vorm Blinde geht ja ziemlich sicher. Ja, dann könne ma do hiegehe, Waisenhaus. Da is das Gebiet jetzt für uns aa freigschalte. Dann könne ma die Quest aa noch beende. Is intense here. This is the right place. Kommt bestimmt noch en Dämon. Work of the Maleficarum, but there is definitely evil here. You go first. I will follow. Verlassenes Waisenhaus. Ja, da geht jetzt bestimmt noch irgendein Dämon um sich. Wimmert. Ja, Geischtererscheinunge. Toller Dungeon, ja. Oh. Ja. Da wird irgendwas Übles abgange sei. Tja, mir können do noch in den Raum. Hoppala. It is begun. Do you hear me, Sir Willem, Sir Willem? I'm a-falling, Sir Willem, Sir Willem, today. Oh oh. I'm a maiden, Sir Willem, Sir Willem. Ich bin ein Psychokind, Sir Willem. I'm dying, Sir Willem, Sir Willem, in pain. Alter. Gänsehaut. Uah. Jade gibt's hier noch und do irgendwas stimmt nicht. Okay, do kann ich die Quest dann beende. Tollwütiger Kriegshund. Ah, erscht mal in den annere Raum reigehe, bevor ma wieder zum Kinnergruselgsang gehen. Uah. Was is dann hier noch? Zerbrochene Truhe, Blutflecke. Es hieß ja, während dem Uffstand sei 's Waisehaus ach gstürmt worre, ne? It is begun. Ah, en gute Tiefepilz, das bewahrt ma immer in de Truhe uff, is ja logisch. Wie könnt's ach annerscht sei? Zwitscher, Knischter. Und dann ab zu de tollwütige Tiere. Ja, da hilft dir eh nur noch Erlöse, ne? Kann nicht geknackt werden. Die sind da wohl eigsperrt worre, die arme Tiere, ne? Kann nicht geknackt werden. Dasselbe gilt wohl ach hier, ne? Ich vermute, das geht dann uff, wenn ma de Gang weitergehen. Einfach nur, dass ma unser Gegner hen. Na. Ja, das war so klar, ne? Die sehen ma ach aus, als wären das Geischtererscheinunge und keine richtige Tiere. So. Oder das sind einfach weiße Hunde, das kann natürlich ach sei. Oh, der Otto kriegt hier ordentlich auf de Deckel. Dem sollt ma vielleicht mal e bissel helfe, dem Kerl. Und bevor der uns verreckt, heilen ma lieber, Morrigan. Okay, jetzt hat der sich schon wenigstens abgewandt. Und den könnt ma versteinern noch. So. Ja, dann noch auf de Versteinerte. Und da hinne wartet noch gefoltert die Frau auf uns. Ja, heilen, heilen mol trotzdem. Ach wenn er sich wahrscheinlich regeneriert, aber trotzdem. Mir gucken do emol rei, wo die Tiere gehalte wurden. Das waren wohl nur Lagerräume. Ja, sich von em tollwütige Hund beiße losse is natürlich ach net so toll. Do gibt's ja nur mittlerweile, also man kann ja nur gege die Tollwut so Impfung unnernehme. Ganz kurz, nachdem er gebisse worre is. Das sollte in de nächschte 24 Stunde, glaub ich, passiere, ne? Aber mehr als so Impfung danoch, beziehungsweise Vorbeugeimpfung, kann man net mache gege die Tollwut. Irres Gelächter. So rot, so tief, tiefrot. Oh, oh. Was is hier noch? Aufsässiger Geist, Mensch. Und Hauptmann is do ach noch mit dabei. Oh, sieht wohl net so aus, als hätt man die Foltergretel erwischt. I will never die. Oh, oh. Ich werd niemals sterben. Nein, die Stimmen sagen es mir. Alter. Very well. Dann is hier noch was. One, two, merricks were through. Three, four, the kingdom's at war. Eight, nine, and now you die. Wäh. Aufsässiger Geist, Mensche, ja. Tobender Geist und merkwürdiges Gefühl. Das beendet dann unser Quest. Und Feuerball. Ja, der tobende Geist is hier der stärkste. Hab ich mol e paar Geischter eigfrore. Dann geh ich noch auf den do los und Morrigan muss mich, glaub ich, erscht mol heile. So. Dem Otto geht's nach wie vor gut. Okay, verkohlte Leichname. Ja, die Geischter hän wohl anscheinend kä Ruhe gfunne, nachdem das Weiße Haus gestürmt wurd von der Obrigkeit. Ein eiserner Ring. Und e Schuppenrüstung aus rotem Stahl. Ja, do hinne dra geht's allerdings noch weiter, ne? Schaue mer mol. Boah, sieht's hier aus. This is the center of it. Mortal, you do not belong here. Blessed be the Maker and his prophet Andraste. Your pathetic Maker is nothing compared to my glory. Oh je. I command you, show yourself, demon. Hide in the shadows no more. Könnt en Dämon des Zorns sei. Ja, is es. Command me? Let us see if your precious Maker can protect you now, worm. Gegen den hilft auf jeden Fall Eis ziemlich gut. Ja, das war's dann mit dem. Von wege Herrlichkeit und Schlag mich tot. Da hämmer jetzt noch Schatte. Dem Otto helfe mer aa noch, so gut wie's geht. Den heilscht emol bitte. Und ja. Dann helfe mer noch dem Otto weiter im Kampf. Ja, das war's auch mit denne Schatte dann, ne? Okay. Won. At one time I considered myself quite the warrior, but you accomplished here what I never could. But something still isn't right. I feel there is more to this. Nearby. The building next to us. I can feel it. Just on the other side of this wall. Es is e Idee, aber is okay. Alter, dieses Horror-Psycho-Kinder-Waisenhaus. Boah. Aber ich mag so Settings. Ich find es echt ganz cool. Es is ziemlich makaber und brutal hier, ja. Aber ich mag so Settings. Das is, kann ma mordsmäßig Ambiente mit uffbaue einfach. Dann gehn ma mal weiter. Da geht's nämlich noch e bissel weiter noch hinne. 5 Minute hämmer sowieso noch. Boah, Alter, was e Schlachtfeld hier, was e Metzgerei. Who are they? Noch weitere Geister. Leave the children. Take me, but just No, no! Oh Gott. Ja, jetzt kommen noch mal e paar andere Dinger noch dazu. Dann kümmern ma uns um den Geischt. Und immer weiter druff. Immer mal wieder checke, ob's dem Otto auch nach wie vor gut geht, ne? Und da is noch en niedere Schatte. Also auch wieder en Dämon, ne? Also rein mit uns. I shall do it. Die Aschekrieger-Axt holen ma uns auch noch. Die waren vielleicht auch noch an dem Massaker beteiligt. Oh oh, wieder Kinderstimme. Heieiei. Und dann geht's auch über e paar Räume weiter. Wir gucken uns auf jeden Fall noch weiter hier um. I shall do it. Und das Massaker hier muss echt grausam gewese sei. Also kein Wunder, dass dann ach die Elfe, die ma drauße getroffe hän, die als verrückter Bettler bezeichnet wurde, dass die doch vollkommen wahnsinnig worre is. Da geht's wieder zum Gesindeviertel, Quelle des Bösen. Das kann Zevran bestimmt uffmache. Perhaps I could have a Ja, und? Da sind nur Truhe drin und e Holzkischt. Natürlich mit Elfewurzeln, wie könnt's auch annerscht sei? Mache ma uff. Good to see you. Ja, holen ma das auch noch. Aber ich find's ganz gut, wenn ma das Ganze heut noch löse könnten. Dann mache ma die Episode einfach e bissel länger. I shall do it. Und dann beenden ma heut noch das Psycho-Waisenhaus. Ah, da kommen noch welche. En Schatte. Gut, Otto auch nochmal so weit geholfe. Und en höherer Schatte. Heil doch mal das Seppel. Ich glaub, der braucht's grad. Ih, was der für Geräusche macht. Ja, das wär dann wohl das. Da bleibt nur noch einer übrig. Niedere Schatte. Ja, Schnetzel noch druff. Also einer is ja auch überhaupt kein Problem mehr. Ja, dann is do im Neweraum noch einer. En aufsässischer Geischt. Der is noch übrig gebliebe, genauso wie hier die niedere Schatte noch. Aber die kriegen ma locker hier, oder? Oh, hämmer gleich noch de Leichnam geplündert. Ja. Das ging relativ fix wieder. Gucke ma mal, ob der Dämon dann wieder zurückkommt. Oder ob do en neue Dämon dann uff uns wart. Boah, mit de ganze Fleescherhoke unne vun de Deck. Alter. Oh, Abscheulichkeite. Dann mache ma doch die gleich kaputt. Und bleibt nur noch einer übrig. Aber Obacht, die explodieren. Bumm. Ja. Okay, hier is nix weiter. Und dann kümmern wir uns noch um die Quelle des Bösen. Bin ich mal gespannt, ob's da jetzt noch zu einer Sequenz kommt oder net. Es speichert auf jeden Fall. Und... Oh. You think you are safe? Though the Golden City has fallen, I have seen your face and your light. I am your... Save your pedantic chant for your sermons, Templar. You have killed my brood. The Maker compels you. Show yourself. The Maker. There is no Maker. There is no Golden City. But there are demons. Yes. I hear not your blasphemy. By Andraste and all the divine after her, I order you to face me. You delusional fool. Wieder en Zorndämon. Ja, einfach nur Dämon. Na dann. Druff un dewedder. Vier. So. Der war jo ziemlich schnell dann weg. We have done it again. I feel the darkness receding. I've seen the work of demon before. Some Maleficarum consort with them. The Maker must have guided. Ups. Ah, für e große Mischtgawwel uffgespießt. De Grumbeerebauer-Dämon. Hoppla. Ja, jetzt hat er wohl sei Finale-Form erreicht, weil jetzt zählt er schon als Boss und net einfach nur als irgend so en stärkerer Gegner. Aber de Otto hab ich wohl nimmi rette könne. Den hat er nämlich mit de Mischtgawwel uffgespießt. So, de große Dämon is zumindest mal weg, aber die niedere Dämone sin noch do. Ja, dann sin die ach Geschichte. Und er hat noch e Langschwert aus Dracheknoche bei sich gehabt, de Dämon. Tja, das war dann wohl die Quest, ne? Möcht ich mal gucke, was man dazu noch schreibt hier. Irgendwas stimmt nicht. Du hast den Dämon im Zentrum des Waisenhauses der Elfen vernichtet, doch er konnte Ser Otto mit sich nehmen. Der Spuk und die übernatürlichen Störungen sind nun beendet. Ja, schade drum. Schade wirklich, weil so blinder Templer is eigentlich ach e cooles Konzept. Aber das war dann wohl einfach e Nummer zu hart für den. Vor allem, wo auch immer die Mischtgawwel herkumme, is jetzt mal ohne Scheiß. Ich mein, das is kee Scheier. Das is e verdammtes Waisehaus. Warum hän die hier Mischtgawwle? Naja, do hämmer noch abgetragenes Amulett. Ah, das wird wahrscheinlich für die Bettlerin. Genau, Stimmen im Kopf. Du hast das Amulett gefunden, von dem das Bettlermädchen im Gesindeviertel gesprochen hat. Bring es ihr zurück. Mache mer. Wir gehen erschtmal hier so rum. Und dann kriegt die auf jeden Fall auch noch, ja, ihr Amulett. Vielleicht wird se dann wieder klarer bei Verstand. The bad men. They are quiet. They call for blood no more. Is das das Amulett? Ich hab's im Waisehaus gefunne. It's my grandmother's. You found it, sir. May I have it? Ja, bitte. I feel like a mist is leaving. Jetzt is se wieder klar bei Verstand. Thank you, sir. I have to live my life. Ja, mach das mal. Damit wär auch das absolviert und wir sind dann, glaub ich, auch gänzlich im Gesindeviertel fertig soweit, ne? Du hast herausgefunden, dass die vermissten Elfen von einem Sklavenhändler aus Tevinter namens Caladrius in die Sklaverei verkauft wurden. Du hast außerdem Beweise gefunden, dass Loghain nicht nur davon wusste, sondern es sogar genehmigt hat. Im Lanting werden dir die Beweise mit Sicherheit nützlich sein. Definitiv. Aber dann tät ich ja sage, ihr liebe Leit, do hämmer wieder e bissel Überlänge gemacht und dodefür kriegen mer en saubere Abschluss hier. Ich mach an dere Stell hier wieder mein Cut und wir sehen uns übermorje zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Also machen's gut, bis dohi wieder. Eiern Yankee.